Padre Pároku Katedrál hateten importánsia husi hahalok di'ak nu'udar ema hodi hetan santidade. Iha selebrasaun misa loron dahuluk fulan Novembru, ne'ebé sarani katólika iha mundu selebra loron ba santu no santa sira, liuhusi omilia Padre Pároku Katedrál hateten, nu'udar sarani presiza hatudu hahalok di'ak maske ki'ik, tanba atu hetan santidade presiza atitude ne'ebé atrai Maromak nia hakarak. Ita-boot bele sai santu ka lae? Vokasaun universál Igreja nian, tuir doutrina Igreja Katólika nian, katak ita hotu ne'e Maromak bolu atu sai santu. Moris atu sai santu iha dalan barak. No iha dalan ne'ebé barak ne'e, oinsá ema la'o tuir nia dalan rasik hodi bá to'o santidade ne'e. Hanesan santu barak ne'ebé fó sasin kona-ba sira-nia moris santidade. Sira balu hateten katak atu sai santu ne'e la presiza tenke halo buat boot. Basta halo buat ne'ebé ki'ik, maibé ho domin ne'ebé boot ba Maromak. Santidade ne'e posivel ba ita hotu. Posivel ho buat ki'ik ne'ebé ita bele halo, maibé ho domin ne'ebé boot ba Maromak. Konkretu liu, mak se ita hala'o ita-nia servisu ne'ebé ita iha, servisu saida de'it, ki'ik ka boot, bainhira ita hala'o ida-ne'e ho responsabilidade, ho loloos, ho dedikasaun, ho sinseridade, ho domin ne'ebé boot, ida-ne'e hanesan dalan ida ba ita atu santifika ita-nia moris. Ka posibilidade santifikasaun akontese ba ita. Saserdote ne'e haktuir, loron santu ne'e konvida ema hotu atu esforsu an hodi hetan santidade. Tanba maske ema moris husi Maromak, maibé nia presiza hatudu asaun prátika ne'ebé di'ak, tuir Maromak nia ukun-fuan hodi bele hetan salvasaun. Ita selebra festa santu sira-nian ne'e, no hodi selebrasaun ohin ne'e nian, fó hanoin fali ba ita hotu ita-nia vokasaun universál, katak Maromak bolu ita hotu atu sai santu. Ita hetan bensaun boot husi Maromak, basá ita haksolok, hanesan ohin haktuir iha Evanjellu. Jesus dehan, solok ba sira ne'ebé tanis, sira ne'ebé hamlaha hambo'o, sira ne'ebé haklaken dame, buat sira seluk tan. Haksolok ba, tanba sira sei hetan rekompensa. Loron ida-ne'e mós dezafia ita katak ita presiza haka'as an atu bele sai santu. Ita Maromak oan duni, maibé ita seidauk hatene loloos ita sei sai oinsá. Loron santu no santa sira-nian mak loron ne'ebé selebra hodi fó omenajen ba santu santa sira no mártir ne'ebé koñesidu no deskoñesidu sira. Festa refere selebra hanesan eransa husi tradisaun Igreja Katólika Apostólika. Mateus Romário, Tito Silva, GMN.